Jasad doang solah, laguq kadang-kadang aten berak. Lamun wah dengan Al-Quran, dengan peringetan, dengan doa, dengan solawat, dengan tasbih, dengan hadir ngaji maraq meniki, tidak mengubah keadaan ate tiang pelungguh, maka pelungguh silahkan cari cermin. Yang mampu mengubah pelungguh adalah yang ada di depan cermin itu. Saya tahu yaq rubah diri, lamun ndeq pelungguh sami yaq mele berubah. Sangat nden seneng, sangat nden terima, nden kayunan si malaikat rahmat yaq tame bale, lamun bale niki araq tepelihara basung, basen ulama syariat. Dengki itu anjing. Sombong itu anjing. Telon ate itu anjing. Dendam kesumat di dalam batin pelungguh tiang. Lamun pelihara dendam, lamun pelihara telon ate, lamun pelihara merasa diri lebih solah, merasa diri lebih pintar, merasa diri lebih alim, merasa diri lebih suci dari yang lain. Ada anjing-anjing yang ada di mambau keteh, anjing-anjing saq araq di dalam diri. Sedalam-dalamnya lautan masih bisa diukur, dalamnya hati tiada yang tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, puasa. Oh, semai penuh lemes. Aran jaq awal Ramadan. Nggih. Pira wah mauq puasa? Demak. Yakin lah lu enten mauq dua. Pira, Ibu? Sekeq setengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki jaq araq hasil saq nyaur rupiah. Jago coba ya ketes. Sehat, Ibu? Karing sekali nggih. Karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ah, coba atur julu. Juluan. Juluan. Majuan. Nggih, majuan. Sila, sila, sila. Iring, iring. Niki. Ican tan beselanggah, lingsir, lingsir. Selanggah, beselanggah. Ah. Ibu. Ah, sila. Maju, maju, maju. Atau tiang nggak maju, atau pelinggih. Oh, lawan tiang maju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pengasuh pembina TPQ Hidayatul Quran yang sama-sama kita muliakan, hormati, kita doakan beliau-beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta dengan seluruh keluarga. Amin ya rabbal. Dane-dane pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir. Baik lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat, zahir batin. Bedait malik eleq bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh panjang umur sehat, bedait malik dit Ramadan taun muri. Amin ya rabbal alamin. Kerauhan, kehadiran pelungguh sami leq jelo saq mangkin mengawali pengajian rutin pelungguh sami tiap jelo selama bulan suci Ramadan. Mangkin niki tot awalin leq tanggal 2 bulan Ramadan. Alhamdulillah. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan hormati, mengawali pengajian Ramadan tiang pelungguh sami. Leq kesempatan niki tiap jelo, tiap jelo berjadwal para tuan guru saya ican pelungguh sami pengajian. Mudah-mudahan ilmu-ilmu saq pulih, ilmu-ilmu saq tican pelungguh bau madeq leq semangat. Ibu? Nggih? Buntulen. Nggih? Muq bau yaq tamalan dalam kehidupan sejelo-jelo tiang pelungguh untuk menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Tao mace? Oh, ka, ya kembeq ndeq tao mace? Bace. Ak suruq bace ni, luar biasa. Nggih, niki doang wah cukup jari ilmu, ndeq tao ngaji, boye-boye no selesai ngaji. Laguq dewek ditugaskan untuk kajian bian-bian semangkinan niki mengawali ndeq kaq bahas puase. Nggih, ndeq kaq bahas tentang Ramadan, karena masing-masing saq yaq nyampean niki sampun keruan napi saq yaq tebahas. Namuq dewek kesempatan niki saq to dalem gati yaq bahas, Ibu. Napi no? Napi hatu dalem no? Ate. Bedoe mate? Mbe tao? Dalem mbe? Dalem tian, maq baduk araq. Hah? Ah, ye yaq bahas niki adalah perkara soal hati. Yang kaitannya niki adalah kaitan ulama tasawuf. Dari tasawuf taji niki. Nggih. Tiang pelungguh sami dalam kitab karya Al-Imam Al-Ghazali niki araq Mukasyafatul Qulub. Yaq jari rujukan dewek untuk membahas kaitan dait perkara hati. Maka dewek sampaikan bahwa hati-hati dengan hati, Bapak Ibu. Nggih? Hati-hati dengan sedalam-dalamnya lautan masih bisa diukur. Dalamnya hati tiada yang tahu. Oh, mulai menyak. Nggih, ha, ngelelek-lelek dulu, nggih. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, Nden bina tiang pelungguh sami irup niki, nden bina maraq HP niki, Bapak Ibu. HP niki saq duah niki casing. Nggih, ye aran casing aran. Nggih, casing. Wikan mana casing? Duah ni. Ha, lendong. Lendong, loking, L O lo, A K K ang. Ha, loking. Eleq dalem HP niki araq mesin. Nggih. Leq dalem malik araq pulsa. Nggih, mesin niku lengkap dengan baterainya. Mangkin berembe-rembe kesolah HP mi, Bu. Berembe-rembe kemahal HP pelungguh. Lamun sede isi, sede baterain, taum kadun atau ndeq? Paham, baum paham. Leq dalem nike mangkin solah doang HP, mahal berjuta-juta HP niki. Oh, mesin solah, laguq pulsa ndeq araq. Ini nyambung? Nggih, ha, ini timaq barang jengkum ton tokol. Ye kayen manusie. HP jasad doang solah, laguq kadang-kadang aten berak. Ha, mulai keras. Ha, ai suruh mbe ke masalah hati lah sih. Nggih, ha, mulai kerasan suara nggih, Bu, nggih. Soal tiang mau meniki bulan puasa ni nyeket ngandut, nyeket lemes lopek, lemah letih. Aran jaq awal Ramadan. Tarik ket lapah niki. Harus kerasan. Nggih. Nah. Lamun HP maraq baruq niki, lamun sede jasad doang solah, lamun ate sede, ate berak, apalagi ate mati. No jaq, ya Allah, ruan kelampan manusie. Sengan kembe tiang pelungguh tergantung yang di dalam ini. Tergantung, ha? Nabi sudah menjelaskan nike. Nggih. Nah, Imam Ghazali bebase, Bapak Ibu, bahwa lamun jasad niki ibarat kerajaan, ate niki ye jari raje. Dan yang tampak, yang zohir, mun ate kan ndeqn monyan. Kemben sengan saq tehalangi siq sodroh. Niki saq nampak eleq rage, lamun bermuajahah, lamun berandangan ampure. Aran nuq panggal lagi, Bu. Panjang sekecot. Meneng, meneng. Tiang pelungguh lamun berandangan. Yang tampak eleq rage pelungguh, yang tampak di jasad pelungguh adalah sodroh. Hambe aran sodroh niki, dade. Nah, nggih, sodroh. Sehingga tiang pelungguh diajarkan doa. Aden saq bagus, aden saq solah ate tiang pelungguh, temandikat bedoe, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yaf." Ini diajarkan oleh ulama ahli thariqah. Tiang pelungguh aden bagus pekayun, aden bagus ate. Nggih, ate niki akan berkaitan kepada zohir tiang pelungguh. Lamun solah raje, lamun solah ate, penenteng yan solah, lisan yan solah, ime ya gading pelungguh yan solah, telapak cokor pelungguh yan solah, saq tame jok dalem tian solah, lamun ate solah lah. Karena lamun niki, karena napi? Yang tampak cermin daripada hati, cermin saq nampak niki, cermin zohir apa yang ada di batin ini. Nggih, niki. Bau paham, Ibu? Ane pokok auq bae base made taru selesai. Ndeq kene ndeq, ya kuulang-ulang malik. Imam ndeq pahat, paham bae base, nggih, ndeq taru uleq. Jam 5 kurang 10 menit. Nggih. Nggih. Nah. Tiang pelungguh sami, bagaimana niki? Base Nabi, lamun solah saq leq dalem, maka solah zohir. Lamun lengeq ate, mate mitu milu lengeq, ampure maraq atur saq kasar, nggih. Mohon maaf, mate be atur, nggih. Nggih, ndeq kaq matur kene penentang kene. Nggih. Lamun ate solah, penentang atau mate yan solah, lisan yan solah, kentok yan solah, ime yan solah, langkah kaki melangkah yan solah. Lamun leq solah, ate niki milun mate nden solah, pemuaq nden solah, ime nae nden solah. Itu adalah segumpal daging yang menentukan, ala wahiyal qalb, itu adalah ate. Nggih, mulai tame niki pembahasan. Jadi tiang pelungguh sami, ie ngiring. Sehingga ulama tarekat mengajarkan, dianjurkan pelungguh tiang paling ngendeq lime kali sejelo semalam bedoe. Dengan cara telapak tangan pelungguh ditempelkan di dada. Leq dade, lamun dengan ngaji tarekat, jarak dua jari. Ape aran ni? Ape aran ni? Ndeq bani sebut. Anden, atuh ndeq kandang atuh. Tih. Nggih, hak niki susu. Ndeq nem ibu, nek bapak-bapak ni kena ki bedoe soal. Tiang bedoe masih. Laguq ne kodeq. Iya, bahasa ulama tarekat. Kalau kita ngaji tarekat ini. Karena di dalam hati itu ada tujuh tingkatan untuk sampai ke hadirat Allah. Untuk tembus hati ini. Memparan enggak hati niki, bolak-balik niki doang. Leq dalem niki ada latifah. Ada latifah sekeq, due, telu, sampai pitu, Bapak Ibu. Nah, ini tidak tiang bahas. Nggih. Hak bahas niki kotoran di care. Niki care. Leq bawaq dade saq baruq, due jari di bawah SUSU. Bawaq due jari niki, Bu, temandikan tiang pelungguh lepas dade maraq meniki, lalu kita berdoa. Ini doa yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihissalam untuk berdakwah, mendakwahi amaq angkatan Fir'aun. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Kaitan dit lidah. Karena ujung lidah akan menyentuh ate, ate adin saq ie entan tiang pelungguh, adin saq unin ate, unin ujung lidah, adin ie entan tembus jok ate, apa yang dikatakan hati, adin ie entan nampak di ujung lidah tiang pelungguh sami. Karena dua-dua niki peranan penting dalam awak. Paling menonjol adalah lisan, tapi belum sampai niki. Nggih. Maka pelungguh tiang teanjuran te. Ye siq tempelan niki bedoe kepada Allah Taala, adin dimudahkan urusan, adin solah ati. Nggih, imen pelungguh, telapak tangan pelungguh, telapak gading saq kanan, tempel jok niki leq saq kiri. Ye to posisi. Ye ampun mun zikir, la ilaha illallah, dihujamkan jok niki. Karena posisi ati niki. Nggih, bau paham, Ibu? Ha, ndeq ati leq dalem tiang jaq. Nggih. Pada jaq mesam bedoe ati tu dalem tiang. Nggih, nah itu. Mu imen telapak tangan pelungguh. Bapak-bapak, nggih? Ibu? Ibu, masih mirep? Ime lampak imen pelungguh, ye tempel. Ime mesaq. Ndeq suruq imen bapak. Burung kan bedoe mun imen bapak nike. Nggih. Niki ta. Tebace baruq untuk menenteramkan jiwa ati tiang. Nggih. Jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, lamun wah niki solah, maka solah anggote zohir. Mbe kene anggote zohir? Anggota yang nampak, saq monyan, saq bau tecingakin, saq bau tesermin siq pandangan mata pelungguh, penenteng pelungguh ini. Nggih. Nah, yang kebetulan membungkusnya mangkin niki adalah casing tiang. Mun pakaian niki berembe-rembe tamaq tumbun, niki hanya aksesoris jasad. Niki, niki, niki. Ndeqn ie ajin surge saq niki. Niki hanya sebatas aksesoris penutup jasad. Nggih. Paham? Mangkin berembe entan niki. Maka Abu Yazid Al-Bustami, Bapak Ibu. Sampun uwahan Abu Yazid Al-Bustami niki musim ujan maraq meniki, ngupas bejubah marantan tiang. Malik kan betumbu, malik keti araq, malik araq duahanan malik bekelah. Nggih, mbin betop, mbin malik bejubah, mbin terukup siq sorban, malik muq bekerero seleq tanaq ukuran. Ampun, mun lampaq niki teng mun tegelan maraq meniki entan jenjikan si Abu Yazid Al-Bustami ini. Ini yang biasa dalam tawasul thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah. Tetap tersebut Abu Yazid Al-Bustami, ahli thariqah itu. Ahli tasawuf. Tiba-tiba leq naperan jalur jalan saq liwat Abu Yazid Al-Bustami, Bapak Ibu, nike araq aiq-aiq kan, ones-ones genangan air saq ujan, napi aran? Eleq rurung-rurung nike araq lengkok-lengkok, muq araq aiq kan? Ah, iye wah silaq. Ndeq telabah jaq ibu. Rurung ni muq araq lengkok kodeq-kodeq eno, nggih. Ah, mutu tao aiq. Tiba-tiba nyeken saq lampaq sambil saq zikir, sambil saq wirid beliau, sambil jalan ini, dia lepas ladang beliau, sungap beliau niki, Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, Allah. Tiba-tiba monyot ruen basung. Ya monyot. Ya. Eleq jalur jalan yang dilewati oleh Abu Yazid Al-Bustami. Tiba-tiba beliau mengangkat jubahnya. Nggih, mun angkat jubah, nende saq bakat, muq percikan aiq, muq basung niki basaq, nende saq bakat jubahan. Isiq, napi aran niki, bulun basung nu. An milin bedeset dengan basung niki. Ojok jubahnya Abu Yazid Al-Bustami. Lalu beliau dengan segera demen mon, ndeqman yaq rapat ruen basung niki. Wan taq nyerak angkat. Mun kekes, mun care tiang ngekes araq. Mun kekes si Abu Yazid Al-Bustami. Terus lampaq liwat basung. Ndaraq kengonen saq nike sampe Abu Yazid Al-Bustami, tiba-tiba bebalik basung niki. Muq tao ngeraos tican siq Deside Allah Taala. Napi unin basung niki? Wahai Abu Yazid Al-Bustami. Eh, Abu Yazid Al-Bustami. Kembe miaq jangke angkat jubah? Nggih. Jangke mangkat jubah maran, wahai Abu Yazid Al-Bustami. Padahal, iye unin basung niki. Iye basung niki ngeraos niki. Sai ngeraos? Tiang nyampean ni basung ni. Unin basung, unin dengan. Tesampean siq tiang ngendeqken hai ngeraos basung ni. Unin, ente tiang nyampean. Hai ngeraos jari. Basung baruq nu beruni. Napi unin dia? Eh, Abu Yazid Al-Bustami. Dengan izin Allah Taala. Tinjot, mondok terus Abu Yazid. Lamun gara-gara pelinggih saq angkat jubah, gara-gara ndeq bani tenyeleket siq tiang saq najis unin paran. Najis kuah unin basung. Ande naq nyeleket jubah, wahai Abu Yazid Al-Bustami, anuq becat imiaq sertuq ukah. Cukup dengan tujuh kali basuhan air, sekali teromboq isiq tanaq, langsung suci pakaian. Lamun hanya sebatas elor ataupun air saq nyeleket eleq kulit, eleq bulu, kiaq nyeleket eleq toq, eleq jubah, eleq kelambi. Tetapi inget Abu Yazid Al-Bustami, lamun sebab saq angkat jubah karena kesombonganmu, lamun gara-gara saq angkat jubah isiq merasa lebih mulia eleq aku saq nejis. Hati-hati Abu Yazid Al-Bustami. Berembe-rembe entan yaq persiq nejis saq araq leq dalem atem, wahai Abu Yazid Al-Bustami. Dengan air senggaq karaq leq bawen dunie, air laut senggaq karaq, tujuh samudra, Air laut terombo sai kokoh, terombo sai bendungan. Nden bau suci lamun ye simaq persiq najis araq leq dalem batin tie, wahai Abu Yazid Al-Bustami. Lamun najis kaku jaq bau tesertuq, mu suci. Tetapi najis batinmu, najis araq leq dalem atemu, wahai Abu Yazid Bustami, tujuh samudra simaq persiqin, nden bau suci. Lamun karena kesombongan araq leq dalem ate. Berarti napi penyakit ate? Sombong. Menangis Abu Yazid Al-Bustami teperingat isiq abaq-abaq asosoang. Apa bos, oh, ngene coba. Kodeq-kodeqan kami uni kene basuh. Ibu, tebeng pelajaran, tebeng pengajian baru berhenti menangis Abu Yazid. Ya Allah, tobat. Dengan pakaian saya, dengan pakaian kebesaran, dengan saya berjubah, berimamah, berkalung sorban, tegal tasbih. Laguq tiang jaq jari gelang. Ndeq tegelen. Mau terus selalu lisan saya menyebut asmamu. Tidak pernah berhenti la ilaha illallah, berzikir kepadamu, ya Allah. Mun ndeq nape meno, wahai Basung, pesen Abu Yazid Al-Bustami. Ndeq nape sebab saq merase lebih mulie, lebih suci leq side, leq kamu, ndeq. Wahai, mun meno jaq, napi isiq Abu Yazid Al-Bustami tang bertobat kepada Allah. Lalu napi uning kene Basung, mai? Embe am laiq, mai yak terut tem. Iye basen Abu Yazid, embe saq am laiq yak terut tem, basen Abu Yazid Al-Bustami. Napi unin Basung niki? Oh, nden bau, nden pantes. Pelungguh saq berjubah, berpakaian kebesaran tersebut ulama. Yaq terut tiang, ndeq pantes tiang nggak teterut saq nejis niki. Seren, ngungkak seren, nangis Abu Yazid Al-Bustami, "Ya Allah, sementare Basung doang ndeq mele teterut siq tiang, ya Allah. Mun ape lagi tiang yaq bedait dait pelungguh dekaji, ya Allah. Dengan hati yang sekotor ini." Paham, Ibu? Nganggut-nganggut wasilah ni, nanti taruh tu. Nggih. Artinya napi sami jamaah? Ternyata leq dalem ate niki araq penyakit. Jadi penyakit niki ada zohir, ada batin. Iye perlu tewikan dulu, baru care taq besoq. Lamun nejes basung baru, demaq pelungguh sami, kare maq basun siq aiq pituq kali teromboq siq tanaq suci. Tapi maraq isiq Abu Yazid Al-Bustami, basen Abu Yazid Al-Bustami. Ate. Napi penyakit nike tang? Araq sombong, araq dengki, telon ate, ujub, sum'ah, merase diriq paling penter, merase diriq mulie, merase diriq suci. Hati-hati. Hati-hati dengan dendem. Penyakit. Ibu? Araq dendem-dendem tu? Mbe iye? Akan ati. Dendem penyakit niki. Maka sami jamaah yang kami muliakan, basen ulama salainan bahwa tiang pelungguh secara syariat disebutkan bahwa sangat nden seneng, sangat nden terimaq, nden kayunan siq malaikat rahmat yaq tame bale, lamun bale niki araq tepeliharaq basung, basen ulama syariat. Lamun araq eleq bale basung, malaikat niki jaoq eleq duah bale eleq. Iye basen ulama. Yang dimaksudkan oleh ulama tarekat, bale niki niki. Basung niki napi? Adalah dengki, itu anjing. Sombong, itu anjing. Telon ate, itu anjing. Dendem kesumat di dalam batin pelungguh tiang. Lamun pelihara dendem, lamun pelihara telon ate, lamun pelihara merase diriq lebih solah, merase diriq lebih penter, merase diriq lebih alim, merase diriq lebih suci dari yang lain. Ada anjing-anjing yang ada, ndeqman bau keteh anjing-anjing saq araq leq dalem diriq. Itu kedue basen ulama. Ketelun adalah disebut najis batin. Tidak ada bedanya dengan pendapat saq baruq kedue. Buang, singkirkan anjing-anjing yang ada. Ndeq arti, ndeqn bau, ya tetu ndeqn bau, ya bau kebaikan ate niki, lamun masih ada anjing-anjingnya di luar hati itu. Itu adalah penyakit-penyakit hati. Nah, iye tujuan ngaji niki. Tepersi, yat beriuk-riuk berusahe pesolah ate. Oke, paham, Bapak Ibu? Jam 5 lebih 10. Ndeqman. Ibu, qalbuhu, ate tiang pelungguh, basen Imam Ghazali. Fayukhriju minhul adawata. Aden saq sugul leq dalem ate niki adawah, dendam. Nu pertame. Nggih, sengaq Ibu, Bapak yang kami muliakan, lamun nyeleke dendam niki leq dalem ate, khawatir lamun ndeq bau teketeh, laun saq komplikasi. Komplikasi penyakit. Nggih, komplikasi beromboq siq lain-lain. Demen telon ate, dengki ndeq mele teketeh eleq ate, ini komplikasi penyakit ate. Napi muncul sami jamaah, ini AIDS. Penyakit itu komplikasi eleq ate, AIDS. Iri, dendam, seher. AIDS saq kedue, iri, dendam, sombong. Nggih. Itu komplikasi ati. Sengaq saq lamun penyakit batin, Bapak Ibu, nggih, ndeqn bau siq pil-pil araq to rumah sakit nu. Timaq maq boyaq jok cincin lima no kelas pate, ndeqn bau. Melainkan pil-pil, nggih, dari Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saq yat enem, saq yat daran, jelo mangkin niki aden solah ate, sugul dendem leq dalem ate, basen Imam Ghazali. Qalbuhu fayukhriju minhul adawah, aden saq tepesugul, tepeketeh leq dalem ate niki sifat dendem. Itu pertama. Ibu, dendem. Wikan maren dendem. Hampir biaran dendem. Oh, ngantem. Nggih, ada dendem, Ibu. Napi resep leq Nabi sallallahu alaihi wasallam? Resep leq Nabi niki memang agak pahit. Pahit memang niki, laguq oat. Aden saq napi? Aden bau solah, aden bau menah, aden bau bersih, eleq dendem saq baruq. Nggih. Iye yat daran siq pelungguh tiang. Nggih, napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin muslim yad'u li akhihi bi zahril ghaib illa qalal malak wa laka bimithli." Da'watul mar'il muslim li akhih bi dhahril ghaib mustajabah. Due hadis Nabi. Niki pil, niki bius tiang pelungguh operasi diriq. Kan tiang pelungguh operasi besar ini. Operasi berat. Ndeqn operasi kodeq-kodeq lamun urusan ate tepersi. Operasi berat. Perlu tebius. Niki bius dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, iye daran siq pelungguh tiang. Aden lepas, aden sugul, dendem seno nendeqn bekarat leq dalem ate. Ibu, simaqan pacu-pacu. Basen Imam Ghazali, mun haq unin tiang jaq imam didengahke. Laguq ni basen Imam Ghazali. Basen Nabi. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, bius jari resep mujarab leq tiang pelungguh, mantuk-mantuk kembareh, muq daranan bareh niki. Nggih. Napi basen, ndeqn araq ma min abdil muslim. Ndeqn araq hamba yang muslim itu yad'u li akhihi, yang berdoa untuk saudaranya, bi dhahril ghaib, yang tidak ada di dekatnya, saq tanpa sepengetahuan dengan saq mundur, nggih. Illa kecuali qalal malak, beruni bebase malaikat leq deket, walaka bimithl. Resep pertame, Bapak Ibu. Tiang pelungguh beos oat mujarab dari Rasulullah untuk kita daran adalah napi? Berdoa. Hayat doa. Semeton jari tiang pelungguh bizahril ghaib. Napi kanan bizahril ghaib? Ndeqn taoqn siq dengan saq mut doa niki. Ndeqn araq leq deket tiang pelungguh. Sai nike? Dengan saq wah zolim juk pelungguh tiang. Dengan saq piaq pitnah. Dengan saq wade. Dengan saq cele. Demet tebaraq wam tewade noq siq nie. Alhamdulillah. Ane syukur saq wade mauq doean bareh tebalik. Kire-kire tao meno, Ibu? Coba. Awal-awalan berat niki, memang pait oat niki. Pait niki dia. Apa kata Nabi? Mendoakan orang yang jahat terhadap pelungguh tiang. Mendoakan orang yang berbuat buruk kepada kita. Aden kembe, aden mulai bersih ati niki daripada dendam, yang hadir kasih sayang dan cinta kepada sesama, menebarkan keindahan dan kedamaian. Memang awal-awalan jaq berat. Laguq barang pait jaq yang solah wah jari. Memang sekat, pait. Timaq terenget-terenget toh julu entat bedoe aneh. Ya Allah. Karing amaq lalo doe solah lamun ite ni. Pak mako metiang pelungguh. Karing amaq tao lalo doe dengan solah. Kance dengan saq ndeqm demenan, Ibu. Dengan saq ndeqm kanggo, dengan saq memengosan. Nendeq maq jangke bedait, lengon doang ngendeq. Barun kelambi doang begantung bebalik ke. Sintan ndeq dem. Sandal doang ndeq gemes pesopon, sambil langan ni, te langan tamu, wah ndeq gemes sandal ni uni. Aneh. No, wah araq bukti. Jaq jujur, wah anu bulan puase ni. Jangan ada dusta di antara kita. Araq ndeq bekewah kance ngaji ni? Ah, nani jaq, nani jaq. Nggih, ah, nani jaq. Ah. Laguq ketawa, besopoq sekeq majelis ndeq saling kewah, kene keheran. Nie gare-gare ndeq tepeleq jari pengurus masjid, ndeqn gemes taek masjid. Ndeqn jari ketue, ndeqn jari petugas. Burung semangat marantan, haq jari ketue marantan, haq jari petugas. Hati-hati, ada bersemayam dendem ndeqman nyedi. Ibu? Jangke mangkin ndeqman tao saling laiq, sumbah ndeqman tao bedait. Gare-gare piraq lueq lalo sin tetage, masih dendem jangke mangkin. Allah. Napi gare-gare pemilihan? Tuh, jaq lain. Gare-gare caleg, ibu gamaq, ndeq naraq lalo simaq pade ndeq saling kewah. Tuh, dengan ngome, dengan nowong, ibu besiaq tuh tengaq bangket no. Gare-gare ajum sekeq calon. Mut tewade calon hal lain, calon presiden kan telu iq dengan. Nggih, anak sekeq nomor 2, nomor 3. Moe nie doa paling solahan doang ene. Menuntuk hak kance nowong, paling solah kunin masih saling wade. Ngoneq-ngoneq, saling pesiaq, saling pelentong siq dowo. Ngamuk epen bangket. Rung kembe unin. Aku ajari roge reme ni jari rugi unin epen bangket. Menyempat. Ah, ndeq, isi tiang ndeq saling kewah, ibu, hati-hati. Dibersihkan itu, Bas. Nah, mangkin pelungguh tiang, resep pertama. Sin saq nie, ya ndeq, ibu, sin saq tu tao jam jari. Demen ngengat, mutu doang andang jari nen. Coba anak temuri taon jaq ndeq kengatan, ibu. Tiang pelungguh diajarkan resep oleh Nabi. Berdoa. Ande maraq dengan meriq, araq dengan ndeq demen, araq dengan wah piam napi zalim, jahil jok pelungguh, malamnya pelungguh berdoa, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, ampuni dose saq ndeq kewaq nike, ya Allah, ican adin sugih, rezekin berkah, panjang umur, sehat." Tahu? Harus em tahu nih. Kembe nih, Ibu, sengan saq napi basen baruq Nabi, ucapan saq sugul doe dengan lain, ye langsung makbul. Kembe, malaikat bebase leq deket. Ape saq unim, ye mauq bejulu sendeqman dengan saq mum doe. Mungkin jarak 10, 50 tahun yang akan datang, 10, 20 tahun yang akan datang, ye tenaq terimaq siq dengan saq mum doe, pelungguh saq bedoe, ye bejulu tekabulan. Ye basen malaikat baruq. Nggih, walaka bimitsl. Ape saq unim, yam terimaan bejulu. Sengan kembe, da'watul mar'il muslim li akhih dhahril ghaib mustajabah. Doe paling becat tekabulan doe sendeqman doe diriq, mun doe dengan juluq langsung dikabulkan oleh Allah. Kembe, karena di sisinya ada malaikat yang mengaminkan doa. Jari resep leq Rasulullah, adin solah, adin ndeq anyam dendem bemalem-malem, adin ndeq anyam dendem betaun-taun. Kadang-kadang ye unin wah ndeq suke dunia akhirat, ndeq rede dunia akhirat. Lemaq beto akhirat berurusan unin. Kejaoq lemaq urus-urus senaran. Dateng akhirat lalu. Basen beliau ini dikeluarkan itu. Mu care nadin solah ate, nenden bersarang, nenden bebale, nenden bekesuwu dendem, doakan dengan-dengan yang zalim terhadap pelungguh. Doakan orang-orang yang berbuat aniaya terhadap pelungguh tiang, doakan yang terbaik. Ibu? Sengan kembe pelungguh doa. Ya Allah, mudah-mudahan musuh pihak ndeq kewaq tie, sawah pihak fitnah niki, ya Allah. Mudah-mudahan adin lancar rezekin. Hakikatan nike pelungguh tiang ye tekabulan bejulu. Oh, beremben mangkin lamun doe lengeq. Ya Allah, ican kamadin kojoh no, no ni. Adin aru porat-porat tu ni. Adin aru bangkrut. Unin bedoe, ya Allah, ican bae adin dateng perampok, adin lebih apa-apaan. Unin bedoe. Nggih, unin, ya Allah, adin aru loas unin. Ape saq gawe adin ndeq nyariq, ya Allah. Diangkat doa itu. Tangkat, Ibu. Malik kentulak. Lamun ndeq pas jok dengan saq mum doe, tulak doe niki kembali jok pelinggih saq beruni. Daripada, coba tiang berunung-berunung. Daripada kita mendoakan yang buruk, bisa jadi tulak jok pelungguh tiang, lebih baik kita berdoa yang baik untuk orang lain, karena akan kembali baik kepada pelungguh tiang. Paham, Ibu? Itu untuk mengontrol ati adin. Nggih. Nah, nike resep pertame, pil pertame niki agak paitan niki. Ye paitan niki, ya. Agak manis, isi miaq persi ati niki. As-salatu alayya nurun. Salawat kepadaku itu, basen Nabi, cahaya. Wa zawalul adnasi bil mutahhar. Karena ie yaq jari menyucikan sesuatu yang kotor-kotor leq dalem ati, noda-noda saq araq leq ati niki akan bersih dengan solawat. Kedue no, due resep. Araq due entah. Karena niki sudah menunjukkan jam 5.30. Nggih. Solawat, Ibu. Terakhir, lamun bedoe dengan sebab ngaji, ate nini solah. Tetenaq beselawat nini solah. Tenaq ngaji nini solah. Pelungguh beli cermin. Wikan cermin? Kaca beleq nike. Atau kaca lemari. Ye toq nganjeng. Kaca lemari niki meniki bekaca beleq kaca lemari no. Ye toq nganjeng pelungguh. Oh, tetenaq em zikir, tetenaq em baca Quran, tetenaq em ngaji, Tetenaq besolawat. Ndeq niniq bae solah ate, tejoq diriq. Ye ruen Abu Jahal. Tiang pelungguh ndeq tao teperinget siq dengan lain. Saya tahu ini robah tiang pelungguh, tidak akan bisa dirobah oleh orang lain. Yang akan merobah tiang pelungguh yang nampak di cermin itu siapa? Hai to leq cermin no. Hai saq becermin. Den mungkin nah lain ruen tu. Lamun wah dengan Al-Quran, dengan peringetan, dengan doa, dengan solawat, dengan tasbih, dengan hadir ngaji maraq meniki, tidak mengubah keadaan ate tiang pelungguh, maka pelungguh silahkan cari cermin. Yang hanya yang mampu mengubah pelungguh adalah yang ada di depan cermin itu. Saya tao berubah, saya tao yaq rubah diri, lamun ndeq pelungguh sami yaq milih berubah. Nggih. Pete ketenangan leq Al-Quran, leq ngaji, leq napi adin solah, bedoe baruq Rabbi syrah li sadri. Solawat tebace. Laguq ndeq niniq bae solah ati niki, base Hasan Basri. Silahkan berdoa kepada Tuhan. Minta hati yang lain. Mungkin ini bukan hati yang kau pakai irup ini. Yang mpuk matur baruq. Alternatif terakhir adalah cermin. Becermin pelungguh. Yang mampu merubah diriku yang ada di cermin. Nasihat Quran, nasihat hadis Quran, tebaceang siq Tuan Guru. Teperinget entan nindiq dendem, nindiq telon ati, nindiq sombong. Laguq masihin bae. Karing pelungguh nganjeng jok cermin. Tejoq diriq meni ruen manusie sendiri ni berubah. Hayaq tao rubah malik lamun ndeq tao rubah di. Maka sami jamaah yang kami muliakan, hormati, tiang pelungguh tidak bercermin, tidak melihat kesalahan orang lain. Yang kita bicarakan adalah diri tiang pelungguh masing-masing. Ini urusan hati tiang pelungguh, bukan urusan hati orang lain. Karena ati, aib-aib ati ditutup oleh Allah terhadap manusia yang lain. Yang tahu urusan ati adalah hati pelungguh dengan Allah Ta'ala. Maka singkirkan najis-najis batin itu. Baru kebaikan-kebaikan akan datang kepada pelungguh. Berembe ntah taq tao beramal. Berembe ntah taq tao beribadah. Berembe ntah taq tao semangat mesang, deang, ragem ibadah. Kembe? Karena masih araq eleq dalem ate kekotoran-kekotoran, najis-najis. Singkirkan anjing-anjing yang ada di hati ini. Adin saq kembe? Adin mesang, adin deang. Cara yang baru adalah pertama dengan doa, mendoakan orang-orang itu. Harus tao berubah. Cobaan. Harus cobaan, Bapak Ibu. Memang awalnya pahit, menjengkelkan. Ih, monyaq ruen, handiq demen, iya, due solah, ini. Berusaha supaya bisa. Karena isin yaq solah. Isin yaq solah. Yang kedua adalah solawat. Tinaq solah. Nggih, solah. Isin yaq solah. Nggih. Taharatu qulubil mu'min wa ghasluha minas sada'is salatu alayya. Penyucian hati orang-orang beriman. Nggih. Penyucinya dari karatan-karatan, kotoran-kotoran adalah dengan membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi. Ya pil araq due, masih lueq. Nggih, ndeqman ketelu, keempat. Pil-pil niki. Nggih, saq yaq sitiaq ngiring pelungguh tiang persuq-persiq ati. Ibu, bau paham? Insyaallah. Nggih. Jadi saq baruq kita keluarkan. Dalam ati niki napi? Terus penyakit malik adin saq teketeh merasa lebih dari orang lain. Bermasalah anu kotor ati. Nggih, kotor ati. Tiang pelungguh tesuruq adit solah, adit beramal soleh. Tetapi di saat pelungguh tiang merasa lebih soleh dari orang lain, maka di sana ada cacat ati ini, ada kotoran ati. Lalu napi malik, penyakitnya yang terakhir, wal hasadal ikhwan, adalah dengki Telon ate, hasad juk dengan lain. Keteh. Berembe ntat baruq dengan haq baruq-baruq niki, ie siq terobah tiang pelungguh sami. Allahu a'lam bishawab. Ie siq teketeh penyakit-penyakit saq berbahaya baruq leq dalam ate nike adalah dengki. Li'annal hasad yamhul hasanat. Sengan saq pegawean hasad seno, telon ate niki adalah ie sedaq pegawean solah. Kama qala Rasulullah, "Al hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Pegawean dengki, hasad, penyakit hati dengki niki akan membakar ibadah solah-solah, amal soleh pelungguh, nin bine maraq entan daun geru, kayu saq geru tipaq api. Lamun nyeleket telon ate, Bu. Nggih. Wa'lam, dan ketahuilah, annal hasad minal amradil azimah minal qulub. Ie penyakit paling bahaya leq ate adalah dengki. Selain siq dendem, selain siq saq baruq-baruq. Nggih. Wala tadawa amradul qulub, ndeq naraq oat leq dalam ate illa bil ilmi wal amal, kecuali dengan ilmu dait amal. Ilmu mutaon tan ate niki bedoe penyakit, araq zohir, araq muah wikan maraq baruq, oh, ternyate ie sakit, ternyate penyakit bahaye, karing tiang pelungguh sami yaq tao robah, yaq tao bekerise. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki mudah-mudahan bermanfaat untuk dewek pribadi dan kita semua. Tiang mohon maaf dan beristighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bila naraq hal-hal saq salaq leq ucapan tiang, kanden dewek niki masih fakir ilmu. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.